Hvergi hefur hlutabréfaverð hækkað jafn mikið og á Íslandi undanfarna 12 mánuði. Hagfræðingur segir hækkanirnar ekki sjálfbærar til lengri tíma. Færri ferðamenn komu hingað til lands síðastliðinn hálfan mánuð samanborið við fyrri helming ágústmánaðar. Framkvæmdastjóri hjá Isavia segir að sóttvarnaaðgerðir á landamærum dragi úr vilja ferðamanna til að koma til Íslands. Stjórnarandstæðingar í Rússlandi segja þingkosningarnar sem hófust í morgun þær ólýðræðislegustu í langan tíma. Kjörstaðir verða opnir í 3 daga vegna faraldursins. 100 ungmenna gengu fylktu liði niður Suðurgötunni í Reykjavík í dag til að vekja athygli á andlegri líðan ungs fólks sem hefur farið versnandi í faraldrinum. Nýtt leikrit sem byggir á list og lífshlaupi Ástu Sigurðardóttur skáldkonu verður frumsýnt í Þjóðleikhúsinu í kvöld. Komiði sæl. Hvergi hefur hlutabréfaverð hækkað jafn mikið og hérlendis undanfarna 12 mánuði. Hagfræðingur segir að ekki megi gera ráð fyrir álíka hækkunum á næstu árum. Verðhækkanir hafa verið gríðarlegar á hlutabréfamarkaði undanfarin misseri og viðskipti aukist mikið. Í lok ágúst var 12 mánaða verðhækkun á hlutabréfamarkaðnum hér á landi 65,4% og var hvergi meiri á þessu tímabili. Til samanburðar var hækkunin 41,7% í Svíþjóð, þar sem verðið hækkaði næst mest, 29,2% í Bandaríkjunum og 23% í Bretlandi. En það hefur náttúrulega svolítið kannski ríkt við, átt við markaðan á Íslandi hlutabréfamarkað, rétti svo hlutabréfamarkað í marga nýmarkaðsríkja, að það verði oft svolítið meiri sveiflur hérna, heldur en víða annars staðar á svona mörkuðum sem eru svona byggja á eldri grunni og já, eru svona stærri. Gústaf segir að lækkun vaxta, hækkun frítekjumarks fjármagnstekna og aukinn sparnaður heimilanna hafa einnig talsverð áhrif. Eimskipafélagið hefur rúmlega þrefaldast í virði frá því um miðjan september í fyrra. Kvika banki hefur hækkað rúmlega 126%, Arion banki tæplega 121% og þá hafa Origo og Iceland Seafood rúmlega tvöfaldast í virði. Er þetta heilbrigður markaður? Þetta hafa náttúrulega verið mjög miklar hækkanir og eins og verðið hefur hækkað, eða verðið núna í dag er svona cirka bát 80% hærra en að vera meðaltalið 2019, þannig að segja árið fyrir faraldur hér á landi. Þannig að, og það er náttúrulega ekki sjálfbærar hækkanir til lengri tíma litið. Þannig að það má ekki búast við því að við sjáum áfram svona miklar hækkanir á næstu ár. Gústaf segir erfitt að segja til hvort búast megi við einhvers konar leiðréttingu á næstu mánuðum. Þannig að ef að markaðum til þessi Bandaríkjunum myndi gefa eitthvað eftir, eins og sumir hafa vilja meina að myndi gerast, að þá gæti það smitast hingað til lands og við getum fengið að sjá einhvers konar leiðréttingu, en hversu mikil hún verður er eftir að segja. 20% færri ferðamenn fóru Keflavíkurflugvöll í fyrri helming septembermánaðar en fyrri helming ágústmánaðar. Talsmaður Isavia segir að sóttvarnaraðgerðir á landamærunum fæli ferðamenn frá. Það er fámennt hérna í Leifsstöð klukkan 11 á morgni mitt á milli háanna tímana. Enda hafa færri ferðamenn komið hingað í september en menn vonuðist til. Fyrstu 15 dagana í júní komu fáir ferðamenn og heildarfjöldi ferðamanna sem fóru Keflavíkurflugvöll var 51.000. Fyrir helming júlí þrefaldaðist tala næst því og fyrir hluta ágúst var fjöldin 212.000 manns. Fyrstu 15 daga september voru ferðamennirni færri eða tæp 170.000. Bæði breytingar og sóttvarnar aðgerðum og umfang þeirra eru taldar draga úr Íslands trá ferðamanna. Allur óskýrleiki fyrir ferðamenn sem eru að koma til landsins eða er ekki mjög skýrt hverja reglundar eru að þeir geta ekki heldur hort fram í tíman, 2 eða 3 mánuði fram í tíman og gert ráð fyrir því að hér sé einhverjar reglur í gangi sem eru þá sambærilegar við þá áfangastæði sem við erum í samkeppni við, þá dregur það sjálfsögðu úr ferðavilja. Við höfum á sjálfsögðu fengið gríðarlega mikið af kvörtunum þessar aðgerðir. Það er kannski fyrst og fremst kröfur sem eru gera til bólusettra ferðamanna og svo eru hér mjög ríkar skoðanir á vottorðum þegar komið er til landsins. Okkar hagsmunasamtök, Asia Europe og hagsmunasamtök flugfélaga í Arna hafa ályktað mjög sterkt að allar skoðanir á vottorðum eiga að fara fram á brottarastað og við bara tökum heilshugar undir þau sjónarmið. Fyrstu 15 dagarnir í september eru töluvert gjöfullega ferðamönnum en sama tímabil í fyrra. Hins vegar eru komur helmingi færri en þær voru áður en faraldurinn braust út. Hvað sérðu svona fyrir þeir næstu vikur og mánuði?
Við erum að hafa áhyggjur að því að það muni halda áfram að draga hér úr umferð flugvöllinn í gegnum veturinn. Þegar ferðamannastraumurinn tók að glæðast í júlí gerði Isavia ráð fyrir að fjöldi ferðamanna yrði 2,6 milljónir í ár. Við erum núna að horfa til þess að það verði kannski einhvers staðar nær 2 til 2,2 milljónum farþega þannig að það þýðir náttúrulega að við séum að missa hér 150-200.000 erlenda ferðamenn á haustmánuðum sem við annars gerum ráð fyrir. Þingkosningar hófust í Rússlandi í dag. Búist er við því að flokkur hliðhollur Vladimir Putin, Rússlandsforseta, beri sigur úr býtum. Andstæðingar forsetan segja stjórnvöld hafa þaggað niður í andstæðingum sínum enn meira en áður. Kjörstaðir voru opnaðir snemma morguns, kosið um 450 sæti í Dúmunni, neðri deild rússneska þingsins, og vegna faraldursins getur fólk kosið í 3 daga. Hvort sem geisar heimsfaraldur eða ekki er líklega vandasamt verk, að skipuleggja kosningar í hinu víðfemma Rússlandi sem teygir sig yfir 2 heimsálfur. Tímabeltin eru 11 og að þessu sinni eru kjörstaðir 96.000. Þrátt fyrir hafa mælst með sögulega lágt fylgi er fastlega búist við því að sameinað Rússland, flokkur hliðhollur Vladimir Putin Rússlandsforseta, fái flest atkvæði. Andstæðingar stjórnvalda var við því að þessar kosningar verði þær ólýðræðislegustu í langan tíma. Stjórnvöld eru sögð hagræða atkvæðum, þagga niður í andófsmönnum, beita kjósendur þrýstingi og banna mótframboð. Яблоко вот единственная партия, которая в своей программе даже предвыборной сейчас написала: мы против политики Путина. Политика Путина это путь в тупик. Двух наших кандидатов сейчас сняли по суду за то, что они якобы причастны к экстремистской деятельности, хотя, конечно, это не так. Рússnesk stjórnvöld hafna þessu og hvetja fólk til þess að mæta á kjörstað. Подчеркну, высший смысл выборов – это прежде всего выражение воли народа России как главного источника власти. Að beiðinni stjórnvalda fjarlægðu bæði Google og Apple smáforrit sem veitti kjósendum ráð til þess að kjósa taktist gegn stjórnvöldum. Я сейчас не знаю, кого допустили до выборов, потому что очень многих снимают. Ну, было время, я ходила на выборы, участвовала активно в этом деле. Ну, сейчас пришло то время, когда я поняла, что в этом нет никакого смысла. Я думаю, что в нашей стране все честно и ничего не фальсифицируется. А сколько процентов наберет Единая Россия, на ваш взгляд? Процентов 60. Þrátt fyrir loforð ríkja heims að grípa til aðgerða gegn hamfarahlýnun er jörðin enn að hlýna og þær aðgerðir sem búið að lofa duga ekki til. Þetta niðurstaða sérfræðinga Sameinuðu þjóðanna sem lögðu mat á aðgerðaáætlanir yfir 100 ríkja. Draga þarf úr kolefnislosun 45% fyrir árið 2030 til þess að ná markmiðinu að halda hækkun meðal hitastigs á jörðinni undir 1,5 gráðu. Samkvæmt skýrslun sem kom út í dag mat sérfræðinganna að kolefnislosun eigi ekki eftir að minnka heldur aukast 16%. Það þýðir að hlýnunin gæti orðið 2,7 gráður. Gagngerar endurbætur verða gerðar á fangelsinu á Litla-Hrauni. Byggt verður nýtt þjónustuhús, ný varðstofa og nýtt fjölnotahús, auk þessum ráðist verður í lagfæringar á núverandi húsnæði. Fangar fá íbúð fyrir heimsóknirinn hinga til á þeir tekið á móti gestum í gámum. Framkvæmdir hefja strax og áætlaða þeim ljúki mitt ár 2023. Áætlaðar kostnaður 1,9 miljardar króna. Fangelsismálastjóri segir núverandi aðstöðu á Litla-Hrauni óviðunandi og að breytingarnar séu í takt við nýja hugsun í fangelsismálum. Þetta mun draga úr streymi fíknæfna fangelsið. Það verða betri aðstæðu fyrir fangabæði til þess að sinna sér sjálfur en ekki síður til þess að taka móti heimsóknum. Þetta er grundvallar breyting á fangagangi og við erum með aðra afstöðu núna heldur fyrir 20 ára síðan. Við vitum að til þess að draga úr líkum að menn brjóta sér aftur þá þurfum við að aðstoða. Við þurfum að veita þeim þjónustu og aðbúnaðan þarf að vera sómasamlegur. Það gengur ekki lengur upp að henda mönnum inn í dýflissu, henda líklam. Við vitum í dag að það gengur ekki upp, það virkar ekki. Bætt aðgengi að heilbrigðisþjónustu og öflugar samgöngur eru efst á óskalista íbúa í Suðurkjördæmi. Þá eru málefni eldri borgara og öryrkja og hálendisþjóðgarður einnig fólki í hugleikinn. Suðurkjördæmi víðfemt og nær allt frá sveitarfélaginu Vogum austur á Höfn í Hornafirði. Í kjördæminu eru 19 sveitarfélög og rúmlega 38.000 íbúar á kjörskrá. Þetta hvaða málefni heldur að brenni nú svona á Suðurnesjamönnum fyrir þessa kosningar? Ég hugsa að það séu 2 málefni. Það er annars vegar heilbrigðismál
og svo er atvinnumálin hjá okkur. Ég held að heilbrigðismálin sé alveg númer 1, 2 og 3 í raunni. Þau eru allan búin að vera mest í umræðinu undanfari. Það vantar fleiri heilsugæslustöðvar. Eldri borgarar og öryrkjar og fólk sem á lítið á milli handanna. Það eru öryrkjar og ellilífeyrir. Spítalan er ekki mjög alltaf þau bara upptekið. Þú þarf bara, ef þú vantar að fara í læknir alltaf, þú þarf bara ringja kannski og bíða bara einu mánuði og meira. Fjárlög til ríkisstofnana Suðurnesja sem hafa ekki fylgt nokkurn hátt íbúaþróun. Til dæmis frá 1998 til dagsins þessi áramótanum 2020-2021 hefur íbúumina á þessu svæði fjölgað 78%. Íbúar upplifa það þeir fáu til dæmis slæma þjónustu frá heilbrigðisstofnun Suðurnesja. Þú veist, það kom berlega í ljós í COVID-inu hvað atvinnumálin eru of einhæf getur þess að það vanta mér í fjölbreytni. Atvinnuleysi núna 9,7% en 5,5% landsvísu. Íbúum á Höfn í Hornafirði er umhugað að dýpkuð verði innsigling við Hornafjarðarós. Þá verði heilbrigðismál ofali í huga og að niðurgreiðsla verði áfram á flugsamgöngum. Það vilja allir fá góðar samgöngur, góða heilbrigðisþjónustu. Ég meina það eru miklir hagsmunir í því að ný brú yfir Ölfusá komi sem allra fyrst. Maður hefði vilja fá meiri fjármagn í heilbrigðiskerfið og hafa til dæmis bara fæðingarþjónustu á Selfossi Trygga og í Vestmannaeyjum og á þessum stöðum sem ekki er alltaf tryggar samgöngur til. Já, þú veist, heilbrigðismál, bygglega fyrst og fremst, sko. Svo við förum til þessu út í Þorlasöfn, stækkun og höfninu þar er gríðarlega mikið hagsmunamál fyrir okkur sunnendinga. Það er náttúrulega stórt hluti á okkar landi sem hafi verið að ræða að setja hérna undirinn á þjóðgarð. Og það sé alveg ljóst að það er ekki sátt með útfærsluna hvernig hún hefur verið, þannig að það þarf að koma með einhverja aðra nálgun um það. Bara mannréttindi fólks og við snúum okkur að afleiðingum þess ástand sem búið að vera í 1,5 ár. Mér finnst það skipta eiginlega mestu máli allra sálna Íslands. Jafnvel örlitlar breytingar á fylgi stjórnmálaflokka geta haft meiri háttar breytingar á fjölda þingmanna. Skoðanakannanir sem birst hafa undanfarna daga eru ekki jafn misvísandi og þær kunna að virðast í fyrstu. Fimm skoðanakannanir hafa birst í vikunni og við fyrstu sín virðast þar gefa afar misvísandi niðurstöður. Í þremur þessara kannana er ríkisstjórnin fallin, en í tveimur heldur hún naumlega velli. En ef rýnt er betur í tölurnar kemur í ljós að munurinn á milli kannana er alls ekki svo mikill. Eins og sést á meðfylgjandi mynd eru sveiflur á milli kannana innan skekkjumarka hjá Sjálfstæðisflokki, Miðflokki, VG, Sósíalistaflokki og Flokki fólksins. Fylgi Framsóknar er stöðugt í kringum 12%, ef undan er skilin ein könnun sem sýnir fylgið í 15%. Helst má greina sveiflur í fylgi hjá Samfylkingu, Viðreisn og Pírötum, en þar er munur upp á 3-4% á milli einstakra kannana. Þannig að í grófum dráttum eru þeir að gefa svipaða mynd og þetta er mest allt innan skekkjumarka og menn verða muna það að fylgisbreyting upp á 1-2% að það er í rauninni ekkit að markana. En það sem raunverulega skiptir máli þegar uppi staðið er fjöldi þingmanna en það ræður hann samsetningu ríkisstjórnar. Þar geta minnstu breytingar á fylgiflokkana gjörbreytt landslæðinu og nefnir Ólaf sem dæmi könnun Gallup sem sýnir að ríkisstjórnin heldur naumlega velli og svo könnun Maskínu sem sýnir ríkisstjórnina kolfallna. En ef við rýnum betur í Gallup-könnunina, þá þar sem að stjórnin var með 32 þingmenn, þá ræðist það af því að í þeirri könnun var Flokkur fólksins með 4,9%. Ef hann hefði bætt við sig 0,1% og fengið 5, þá hefði hann fengið 3 þingmenn en ekki 1. Og hvaðan komu þessir 2 þingmenn til hans, þeir kæmu frá VG og frá Framsóknarflokknum. Þar með þessari pínulitlu breytingu, væri stjórnin ekki með 32 þingmenn, heldur 30. Og þar með væri ríkisstjórnin fallin. Ólafur segir að sú staða geti haglega komið upp að ríkisstjórnin falli og haldi til skiptis langt fram á kosninganótt. Barnamálaráðherra bindur miklar vonir við ný samþykktar breytingar í málefnum barna sem auka eigi samvinnu og bæta samfellu í þjónustu við börn. Hann vill að byrja verða á þjónustu við börn sem eiga í mestum vanda. Eftirspurn er margfalt meira en framboð á þjónustu við börn með geð, þroska og eða hegðunaraskanir. Biðlistar eru langir og oft margra mánuða bið eftir þjónustu. Faðir 11 ára drengs með alvarlegar geðraskanir lýsti miklum vanda í sjónvarpsfréttum í gær við að fá þjónustu. Hann gagnrýndi að barnavend vildi ekki aðhafast í máli drengsins en að aðstoð fengist frá BUGL. Katrín Helga Hallgrímsdóttir, framkvæmdastjóri barnavendar Reykjavíkur, sagðist í hádegisfréttum ekki tjá sig einstaka mál en að mál barna með alvarlegan vanda væru ekki sjálfkrafa barnavendamál. Hún sagði skort á þau úrræði sem ríkið á að veita samkvæmt lögum.
Börn og fjölskyldur liðu fyrir mál sem þessi sem væri í endalausri umræðu milli ríkis og sveitarfélaga. Við erum undirbúa og var samþykkt í lok þessa þings stærstu kerfisbreyting í málefnum barna sem ráðist hefur verið í. Þar sem að við erum að innleiða nýtt velferðarkerfi fyrir börn sem á að tryggja samtal á milli allra þjónustukerfa, bæði í heilbrigðisþjónustu, félagsþjónustu, milli sveitarfélaga og í það erum við að fara að setja milljarða á næstu árum og eru byrjuð undirbúa það. Þetta er ráðgjört en hins vegar eru börn nú þegar í svakalegum vanda. Er eitthvað hægt að gera í því? Við höfum sett aukið fjármagn inn til ýmissa úrræða sem að tengjast bæði barnahús, inn í greiningar og ráðgjafastöf og fleira. En það er ekki nóg að setja einvörðungu fjármagnið inn vegna þess að við verðum að byggja það á annari hugsun heldur en við höfum verið að gera. Vegna þess að við erum búin að byggja grunna nýju velferðarkerfi, við þurfum að laga úrræðin að því og þar verður að sjálfsögðu eigum við að byrja þar sem að neyðin er mest og það er hjá börnum með fjölþættan vanda. 100 ungmenna tóku þátt í skrúðgöngu í dag til að vekja athygli á andlegri líðan ungs fólks. Þau segja faraldurinn hafa haft mikil áhrif á geðheilsuna. 3 ár er í dag frá stofffundi samtakanna sem reka bergið Headspace, en þangað getur ungt fólk leita stuðnings og ráðgjafar hvað varðar andlega heilsu. Blásið var til skrúðgöngu í dag af því tilefni og voru stjórnvöld mynt á að huga að málaflokknum nú í aðdraganda kosninga. Að mörgu leiti hafa við stutt rúslega vel, en það sem þarf að gerast er að halda áfram. Það má eiginlega ekki stoppa núna, það má ekki hægja á. Það er meiri þörf en það er í rauninni en að framboð. Skipuleggjendur áætla að 500 ungmenni úr Kvennaskólanum í Reykjavík, Menntaskólanum í Reykjavík og Hagaskóla hafi tekið þátt. En það eru jafnmargir og hafa fengið þjónustu hjá samtökunum á síðustu 2 árum. Hvers vegna eru þið að taka þátt í þessari göngu í dag? Okkur bara finnst þetta rosalega mikilvægt málefni. Já, mikilvægt rosalegt. Að við séum að tala um þetta og þannig. Mér finnst bara gott að styðja, þetta er bara gott að styðja. Finnst þið ykkur nægilega mikil umræða geðheilsu hjá ungu fólki? Nei, alls ekki. Það mætti tala meira um þetta sko. Og ljóst er að faraldurinn hefur haft talsverð áhrif á andlega líðan ungs fólks undanfarið. Mjög mikil áhrif sko. Neikvæð áhrif það. Þegar náttúrulega félagslífi í menntaskólum og hefur svo mikil áhrif á andlega heilsu. Líka að víst bara að vera með vinum sínum getur haft svo mikil áhrif á það. Já, maður fastur inni, engar æfingar en eitt annað. En mjög veist það er gott að þú veist vita að sé hægt að það er eitthvað eftir að fá hjálp. Kosningabaráttan er í fullum gangi fyrir þingkosningarnar í Þýskalandi. Þær fara fram sunnudaginn 27. september, daginn eftir þingkosningarnar hér á landi. Jafnaðarmenn með Olaf Scholz í farabroti mælast enn með mest fylgi í skoðanakönnunum og líklegast þykir að hann taki við keflinu af Angelu Merkel. Þjóðernisflokkurinn AFD vill að þýskri menningu verði gert hærra undir höfði, formaður flokksins komst í hann krappan á dögunum þegar hann var spurður nánar út í þetta stefnumál. Sie wollen außerdem an den Schulen mehr deutsches Kulturgut einführen. Was bedeutet das eigentlich? Wir möchten mehr, dass wieder mehr deutsche Volkslieder gelehrt werden, dass deutsche Gedichte gelernt werden, dass wir auf unsere deutschen Dichter und Denker wieder mehr in den Schulen würdigen. Ich finde, wir müssen schon relativ viele Gedichte auswendig lernen. Was ist denn Ihr Lieblingsgedicht eigentlich? Deutsches Lieblingsgedicht. Mein Lieblingsgedicht ist... Müsste ich jetzt mal überlegen, fällt mir jetzt gar keins ein. Nicht? Nein. Vielleicht Ihr Lieblingsdichter? Heinrich Heine. Og við höldum okkur við menninguna því Þjóðleikhúsi frumsýnir í kvöld nýtt leikverk Ástu sem byggir á list og lífshlaupi Ástu Sigurðardóttur. Ingvar Þór Björnsson fréttamaður er í leikhúsinu og við hljótum að spyrja, ja, er allt að verða klárt? Já, það er alltaf að vera klárt. Sýningin hefst klukkan 8 og það er óhætt að segja þessi mikil spenna í loftinu hérna í kassanum í Þjóðleikhúsinu. En Ólafur, sko, lífshlaup Ástu er náttúrulega merkilegt og magnað. Það var náttúrulega verið áskorun að setja þetta verk á svið. Já, það var vissulega. Magna lífshlaup, hún var sterk kona, hafði áhrif á alla sem hún hitti og það eru margir sem að muna vel eftir Ástu. Og ég held að ég hafi talað við fleiri hundruð manns sem að deildu með mér minningum Ástu, kannski fólk sem að bara hitta hana einu sinni á lífsleiðinni, en mundi það alla tíð. Og Ásta hikaði ekki við að ögra ríkjandi viðhorfum og það má kannski segja að þetta verk svona tali ágætlega inn í samtíman. Já, ég meina samfélagið sem að Ásta er að skrifa inn í á sínum tíma, það stóð líka á krossgötum í samskiptum kynjana
og í svona valda jafnvægis tilliti þannig að og ég held að við séum líka á ákveðnum krossgötum í dag og þessar hispurslausu og dramatísku og frábæru sögur hennar þær hafa einhvern veginn ennþá gildi. Og við hverjum að búast hérna í kvöld? Já, góðri sýningu vonandi ef allt gengur upp og dramatískri sögu og góðri músík við frábær ljóð Ástu Sigurðar og kannski að andennar svífi aðeins yfir vötnum með okkur. Takk fyrir þetta, Ólafur, og skulum segja gott hérna úr kassanum í Þjóðleikhúsinu. Takk fyrir það, Ingvar Þór Björnsson í Þjóðleikhúsinu og góða skemmtun. En við ætlum að snúkur að veðri. Það lægir heldur upp og styttir upp í nótt, gengur síðan í austan og suðaustan kalda eða steiningskalda með rigningu sunnan og vestanlands á morgun en þurrt norðaustan til fram á kvöld. Hægari suðaustan og skúrir sunnanlands annað kvöld, hiti verður á bilinu 7-14 stig og Sigurður Jónsson veðurfræðingur. Hann fer nánar við veðrið að loknum íþróttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Bikarúrslitin í körfubolta fara fram á morgun. Þar mætast í karlaflokki Stjarnan og Tindastóll og í kvennaflokki Haukar og Fjölnir. Fótboltamaðurinn Kári Árnason ætlar að leggja skóna á hilluna eftir tímabili sem nú að ljúka. Kári á að baki 90 alandsleiki. Nýtt keppnistímabil hafið á PGA mótaröðinni í golfi. Fortinet meistaramótið fer nú fram í Kaliforníu í Bandaríkjunum. Þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Hvergi hefur hlutabréfaverð hækkað jafn mikið og á Íslandi undanfarna 12 mánuði. Hagfræðingur segir hækkanirnar ekki sjálfbærar til lengri tíma. Færri ferðamenn komu hingað til land síðastliðin hálfan mánuð samanborið við fyrir helming ágústmánaðar. Framkvæmdastjóri hjá Isavia segir að sóttvarna aðgerðir á landamærum dragi úr vilja ferðamanna til að koma til Íslands. Stjórnarandstæðingar í Rússlandi segja þingkosningarnar sem hófust í morgun þær ólýðræðislegust í langan tíma. Kjörstaðir verða opnir í 3 daga vegna faraldursins. 100 ungmenna gengu fylktu liðinni við Suðurgötuna í Reykjavík í dag til að vekja athygli á andlegri líðan ungs fólks sem hefur farið versnandi í faraldrinum. Og nýtt leikrit sem byggir á list og lífshlaupi Ástu Sigurðardóttur skáldkonum verður frumsýnt í Þjóðleikhúsinu í kvöld. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má sjálfsögðu sem endran alltaf finna inn á rúf.is. Við ætlum að segja þetta gott að sinni, verið sæl og við vonum að njótið helgarinnar. Á RÚF í kvöld. Kappsmál skemmtiþáttur íslenska tungu. Þar etja þáttakendur kappi í fjölbreyttum leikjum og þrautum. Hún er grönn.